No ces yog phauj ya thiab, nkawd tuaj deb deb tuaj ces muaj noj muaj haus, muaj dab tsi yeej tsis cais li, es nej yeej nrhiav rau peb noj peb haus dua me nyuam li, peb ua nej tsaug nawb mog. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub txhua tsav txhua yam rau nej sawv daws. Yauxej thiab Nkauj Ntxawm, ua nej tsaug thiab. Rau qhov tias peb yog dab laug na, peb Hmoob tias nej mas hlub peb tshaj li peb hlub nej los tsim nyog peb yog dab laug yuav hlub nej tshaj no, tab sis mas peb tsuas nyob ntawd ua lub kaus rau nej sawv daws xwb, es kom nej sawv daws siab loj xwb ces qhov uas peb pom tau tias thaum twg peb nqhis dab tsi, nej paub tias peb nyiam dab tsi, tom ncauj nej twb yuav tuaj txog tag lawm, ces qhov ntawd yog qhov uas peb muaj mob muaj nkeeg sawv daws sib saib sib xyuas. Ua neej nyob thaum uas muaj mob muaj nkeeg los yog tias ntawd es los tau lub kua muag tuaj saib tau yus ces qhov ntawd yog nej hlub peb kawg nkaus li lawm. Muaj noj muaj haus sib caw li no, peb thov ua Vajtswv Yexus tsaug thiab ua niam ua txiv tsaug. Ua peb los no xwb los ua tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb na. Kuv yuav thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb kev noj kev haus no ces no lawv tuaj xwb, ua nej leej twg puas hais peb los thiab, nej hais li cas hais tas mas thov Vajtswv peb no. Ok, nej cov yau nej cov hlob ces thov Vajtswv tau tuaj tias tag nrho lawm, kuv nco tias tseem ib los, ces kuv ntxiv los no xwb rau peb. Peb tshaj plaws thov txim rau kuv txiv thiab kuv niam thiab. Yeej vim tias muaj ntawd ua lub neej tsim los rau ntiaj teb no thiaj tsim rau peb. Yog li ntawd tsim tau rau peb lawm, yog li ntawd txoj siab hlub uas nej tshaj plaws txhob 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 cia rau peb tag. Yog li peb thiaj txawj sib hlub, yog li ntawd txoj kab txawm cia thiab nkawd lub siab nyiam. Nkawd tseem tsis nyob lub ntiaj teb no los tseem nyob nruab luaj nruab hav lawm los, tiam sis nkawd lub yeeb koob nyuj huam thiab tus huab tus cua no tseem nrog nraim nkawd los mus qhov puag. Yog li ntawd, peb ua lub neej nyob peb tseem muaj txoj sia nyob los peb tseem sib hlub npaum nkaus li nkawd hlub, peb sib hlub peb los yeej npaum nkaus tias nkawd hlub peb, nkawd tseem hlub peb tshaj es nkawd thiaj li tsim tau peb los ua neej nyob ntiaj teb no. Yog li no, thov ua niam thiab txiv nkawd tsaug, tsis muaj nkawd peb yuav tsis ntsib li no, peb ib leeg ib xeem, ib leeg ib tua sag, ib leeg ib qho, ib leeg ib qho. Tiam sis muaj nkawd, nkawd thiaj pub tau peb sawv daws ua ke li no. Ua tej tshaj plaws ua txiv thiab niam thiab nkawd tsaug na. Nej yeej hais lawm tab sis kuv xav los qhuab qhov no me ntsis. Tej yog los thiab ob tuaj mus, ua tsaug rau nkawd, tseem muaj tsis muaj los nkawd mus kom tau peb yog kwv tij sib ntsib rau. Qhov no los ntawm kev sib hlub ntawm nkawd lub siab lub ntsws dhia, thiab los ntawm niam thiab txiv nkawd dhia rau nkawd thiab, peb thiaj tau ua neej. Ces los no yog los thiab ob xwb, los thiab peb, ua tsaug ntau ntau neb ob tug kwv los, kwv thiab txiv Yaj na, neb tuaj nram tuaj, thiab peb tseem yuav pib nyob mus kom neb sawv daws tuaj peb tuaj sib ntsib tab sis pab no neb tuaj sib ntsib lawm. Es nim no poj koob yawm txwv Vajtswv sawv daws ua siab ua ntsws tag nrho, es peb tuaj sib ntsib no. Vam thiab cia siab tias tooj no lawm tom ntej ib xyoos twg peb cov me nyuam muaj los yog yawm yij yawm dab, txiv laus txiv hluas, peb yuav tau ib pluag mov li no, yog mov koob mov hmoov. Mov koob mov hmoov no rau no tod lawm, noj tas pluag no lawm kom peb muaj sia muaj ziag thiab peb txhob muaj mob muaj nkeeg li no loj thiab, peb noj qab nyob zoo los tom ntej, xyoo tshiab tuaj tej tshiab kom noj qab tshiab kom tau haus kom peb sawv daws pom neej zoo nkauj tom ntej. Ua li hais na, kuv paub tias qhov no tseem me ntsis ze li ntxhov luaj ntxhov hais yog noj tshiab, tab sis nkawd tsis ua li ntawd los kuv yeej paub tseem tsawv tias yuav tsum ua li ntawd ib yim neeg yuav tsum ua li ntawd. Es foom koob hmoov neb ob tug ntawm me los tau ntau na mog. Kuv lus hais li no xwb na. Dej, dej. Love you. Phauj Yaj nyob deb deb os, nyob puag nram California tuaj, tuaj koom peb noj mov qab qab os. Cov peb kuaj kuaj. Double. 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 Not okay. Kuv muaj kev nyuaj siab lwm tus, nws no nej nyob ntawd nej tuaj txhawb txhom kuv hlwb es nws no kuv ntsia nej nej yog niam. Kuv ib leeg nyob nrad xwb. Ib leeg nyob nrad xwb. Ntshaw ntshaw, niam laus niam hluas, ntshaw ntshaw tab no. Nej tsis paub ntsoov hais tias nej nyob pem no. No tsis ua, kuv hais rau nej paub tias kuv cov dab laug na, kuv hlub hlub nej na. Cov tij nyab, kuv tsis tau ib qho tsis hlub nej los kuv lub siab hlub nej na mog. Peb mas muaj hmoo kawg nkaus li, peb tau tib co, peb cov yawm yij txawj hlub peb xwb. Tsis tau ib yam dab tsi tab sis kuv hlub nej os. Cov muam ces kuv twb los yeej peb tag nrho, tus hlob tus yau, cov muam yeej hlub peb tag nrho txhua tus li. Poj mem nyob mob, poj mem nyob nram, poj mem thiaj tsis laib ntsuas peb xwb. Cov muam Tab sis zoo siab thiab, yog tus twg quaj los mas zoo siab thiab quaj thiab. Txawm Nkauj, yog kuv tsis quaj koj hais los, xwb xwb na. I'm not talking about that. I'm talking about zoo siab, zoo siab qhov no los tsis quaj no mas koj mloog, yog quaj kev zoo siab ces los kua muag sab xis na, yog quaj kev txom nyem los kua muag sab loj. Kuv hais koj ua ntej, thaum ub tsis yuav, lawv na, lawv twb tsis paub koj cov dab laug, tsis paub ib ob tug tub, tsis paub ib sib hlub, tsis pum na. Thaum tsis yuav, Thaij kuv mus nrog, mus xwb hais rau phooj ywg. Ces thaij no xwb yeej thaij los. Me and him, I married my wife before I told you married. Me and him, nephew, uncle, but I married my wife and I tell my uncle, Muaj los? So, Ok, peb tig ntsia pem no yom, peb tig ntsia pem no nyab, ib thaj duab. Ib thaj duab.